Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Suu Kyi, cúl then hoódde uggúa cúl then, Aung San Suu Kyi r bizinisor program dóiya Australiar, aró bengor wengri tin zonoré aijja moddimot tuillé. Sagaing Daing Tensemruni hoódde yíanor mazé fulicor mitat uggúare guñça mari félaiyé. Alhamdulillah. Cigun Ruwa hoódde yíanor mazé fara yían guñça fura di félaiyé. Militeri. Mendel Daing mazé Cámiya Tadi hoódde yíanot Okcorimu ezzon, Raimu uggúa yá uggúa gura mikká Okcorimu ri boru mari félaiyé. NUG e video conference goríyore Amerikar zibá Bormat uggúa Amerikar giya asé híbar loiyóre sóini goijjé, mamala ki, ítara de nela diyé giyói. Yar bade zaiyóre Indonesiar Joko Widodo hoódde híba president. Balair uzu muk military ttú diya foribó, añára ASEAN ola beggúne hotá yián hoiyé buli hoi UN ot hoiyé. Rohingyare maijjé haitté, genocide goijjé, dóijje moijjé, zeto dóilla zulum zerep goijjé, iín bekkúnor mazé Facebook e report lager, report luwa foredde óile Facebook ottú luwa foribó. Facebook e loito noder, cis yián bon gorí raikké. Aij foijjonto ejazot node. Goliyóre loibolla. Kúli node, nizam mai táikke. Iín óilde aijjar hotá. Fóti Rohingya de honókkan héndilla kissú dec nái, sombotti honti táibo. Dec nái, sombotti honti táibo. Sombotti zettót nái, decó nái. Maincé háttar mazé ham goré de 6 din. Añára 7 din ham goilleyó soli no fari. Ameriki ókkole hoóde, 6 din baade ek din Friday bóle. English gorar mazé. 6 dinoré dola goríyore muzuri ek dine fry goré de. Cukkurbar zibá ibá English or mazé Friday bóle. 6 dinoré dola gorí ek dine fry goré de. Kiyá aramor din. Rohingya hotát mazé óile cúkkor din. Cukkurbar mani cukkurbar en hoódde. Añára cukkurbar de cukkur gorí no fari. Kiyá? Hamó nái, ziranó nái, átot fucó nái. Lakkó kuruilé hedún házar házar Rohingyatté óite fare duizon cántit, edda hottí, honó edda hottí, ekkána gorí, simple. Baki ocántit. Kiyá? Hoda hamó nái, ziranó nái. Kiyólla? Nizottú dec nái de hétolla. Zibá Aung San Suu Kyi loi, Aung San Suu Kyi re video conference goríyore, Naypyidaw-ttí, hínti ziyolottí video conference diyore, video diyore, moddimot tuillé de, íba cócce no aiyé. Ar Sultan hoódde Australiar hítareyó ainné video giyar mazé, Yungot mazé Naypyidaw-t, ar dasa aró dui tin zon wengri ainné, saik goijjé, diyan tinnan mamalare dola goríyore, ei foijjonto result ki goríbo no goríbo hoódde cis yián aró fora asé. Tóile yián etodin mula, etodin baade pressure óibo, hotodin Rohingyar mamala furai gile pressure óibo de, Rohingyar mamala táile ítara cáng óibo kiyólla. Uitará aró ekkán diyé bóle Australiar ítare kiyólla, ítar bizar muddot tuddot giyé de yá ekká moddima lagai diyé bóle tare. Sagaing Daing mazé ziyán fulicor giya mari félaiyé en hoór, ibá óiye de ki sorkaroré hóbor de de. Hare? Sorkaroré hóbor de de fulicor family. Hoçé aiccé, hoçé no za, hoçé giyé, hoçé no za, éilla eriya. Iín, toi hétalla mari félaiyé de guñça. Cigung Rua hoódde híyan guñça fura di félaiyé dé híyan. Óre ziyán niki fulicor femili mari félaiyé, hé yíanor mazé maramari fok hué moiyé dé yíanor essát baade aiyóre fara yían guñça fura diyé dé, hoór mazé házar házar gór. Ekkán no, guñça cóor fura di félaiyé dé. Guñça cóor fura di félaiyé dé. NUG ye sueni goijjé hoódde zibá uggúa Scott Marciel hoódde zibá híbar loiyóre sueni goijjé dé, Bormar babote ham goittó dé Amerikar torfottí embassy hísabe. Te hoódde mamela Bormar mazé, rajdánor mazé ziyán cúru óiye, yían cúru goijjé dé military. Rajdánot honnán cúru óiye, yían dec lualui, maramari, dóradóri ziyán cúru óiye, yían cúru hone goijjé dé military. Keén military cúru goijjé dé, hoódde ítara foóila cúruttí tará gorá no foredde ham ekkán goijjé, ziyán kub goijjé. Singuri félaiye ana. Gorá no foredde ham ekkán goijjé. Toh gorónor zoriya ítara ekkán goijjé mottor, public e ekkán goijjé, CDM goijjé, hortal goijjé. Ítara ekkán goijjé mottor, ítara ekkán goijjé. Ítara dóriyóre CDM or maincóre durai durai maijjé. Dóijje, hamot neelti neela diyé, hamot zaito kiyé accíl di neela diyé, ar hodún noiya manúic hodún golaiyé, seder beder goijjé. Ítarattú mon hóraf óiyore bonduk dóijje. Toi ítara yó ítarare maijjé, ítara yó ítarare maijjé. Kosúri cúruttú hone zuittaiyé, hoódde military zuittaiyé. Hone zuittaiyé, hoódde military zuittaiyé. Híin hítara video conference goríyore maincé fúne fán. Ki goijjé dé? Video conference zibá goríyore result ziyán neelaiyé, kosúri hone goijjé hoi híin maincé fúne fán. Uggúa duwá sairgúa dami hámi manúic dol óiyore, duwá sairgúa dami hámi manúic dol óiyore video conference íba goijjé dé. Toi héçe baáttu yó manúic golaiyé dui tin zon, tará yó táikke. Kiyólla? Duniyair maincé fúne fán, kosúri hár noór inde duniyair hodún kúte ena jose ena goríbo. Ar bála bura maincé zehénot dháli dedde cis íbare. Bála edde burare maincé zehénor mazé maincé dháli dedde aksore buzí fare fán. Añárar Rohingyar belar mazé héndilla añáráttu óiye de beci hom. Kiyólla hoi faro ni? Añáráttu uggúa television nái, rosmi. Rosmi nái de nái, uggúa YouTube or television ó nái. Uggúa YouTube or television ó nái. YouTube or channel uggúa kúliyore de interview minterview loiyore ikká tikká ham tam goríbo, añárálla ziyán accíl, híyan bori félaiyé de manúic hodún party uggúa tuáñra sinó bekkín. Ítara bori félaiyé, noóile gorí faitto de eriya. Thaimor uore, zar thaimor uore taré no goré mottor, íba ki óigiyoi, oinno mikká óigiyoi mamela. Gaa fesara fuçíle thaimor uore gali féla foré, warna híyane naliba. Tui thaimor uore zettór mazé gali no féle, zar ham taré gorár no de, toi íbaye ki goijjé? Ehón naliba cúru goijjé. Naliba ere gaur baár agagura decóitta faraile agagura saáigi. Ar zodi ham yían borabor gorí zaito, naliba aine faitto, ikká aine faitto, fuñs guli híkka zaito di. Toi video conference zará gorér, híin hítarar manúic. Mazima TV ola. Ar NUG, National Unity Government e special television kúille, YouTube channel kúille. Kúli héçe ítarar manúic ó boiyé, Unity Government or manúic ó boiyé, Eppaiya government, ar baáttu héndilla mainno goinno izzotdar manúic, zará Bormar babote mate, buzé, hotábattára, héndilla manúic ó bowa gara. Iín duni itará yó boiyón, uitará yó boiyón, e partyre e party dhaki aiyó, añárar fúañti ekka boi gofa cúna gorí, kiyé gofi, kiyé fúni, hodé hoón, híin duniyar maincóre fúnon, ham baron, ham maincé nozané de yíanoré zana don, nosiné de yíanoré sinai don, nizolla bura óiye de yían tulí doron, bála óiye de yíanoré tarif gorí don. Tóile iínor hodún level asé. Raijjonitir hodún level asé, rajniti, raijjonitir hodún level asé. Iín óilde first, foila dose or ham. Lekin añárattu ham íba no de tálla, aziya hone ki hono añárare mataibo né hoi boi táa foré. Mataile yó hono ezzon aiyé de. Mataile yó ezzon matai fari de. Haré matai fari de. Yá noóile foriyar hotá hoóñtte hoir. 1 gónta 2 gónta hotá hoité mone hoilé Mastor Amanullah sáb. Ar ekkuare lattór mazé gónta der gónta hoité mone hoilé Mastor Anuar sáb. Afon óile de asé héndilla, aró boçikká toçikká duwa uggúa zodi goçikká boçikká faile héndilla 1 gónta de, añára hotá héndilla. Héndilla no dekí, héndilla no dekí, edda hotte añára uggúa, añárar ijjotdar manúicoré bowa gorailam. Honnúa zibá óibok, añárar uggúa ijjotdar manúicoré edda hotte bowa gorailam. Ar edda hotte uggúa añáráre bálobace, muhábbot goré, ador goré de, life long deri foijjonto añáráre muhábbot goré de héndilla uggúa manúic bowa gorailam. Duwa edda hotte bowa gorailam. Ibáye kessú ibáre hoór, ibáye kessú ibáre hoór. Acá zaba baijja barir mazé ekkán gom hotá duniyair maincé faibó. Yá kessú añárar uggúar foriso loiyóre aibó, kessú oinno koumor uggúa asé de ibár foriso loiyóre aibó, dekíbo, saibó, followers baribó, añáráre support goróinna baribó, añárar mamela age zaibó, héndilla hodún ciz. Gónta der gónta hotá hoité mone hoilé ubáre, ar góno góno hotá hoité mone hoilé añára Amanullah sábore. Ar zodi ene adá gónta, 1 gónta hoité mone hoilé mazé mikká ar goçikká moçikká uggúa duwa aniyóre. Tá añárar ham agot zaibó hontí, só keéngorí gorér yián, kessú kessú ciz asé, ustad dóri cíka foredde, héçe bútore kafer ógoi, mucrik ógoi, giya ógoi, hí cíka foredde yá. Keéngorí óre itará foçor gorí óre rediyo kúli felaiyé, hóde network bon gorí dibo, rediyo loi fúniba. Yá. Hé, te muúmikká soli aite nuaite, NUG e PDF, CDF olaré guide goré, hítara ítararé guide goré, ítarar fise ítara, ítarar fise ítara, background diyóre soler. Hóde añára television kúlli, añára bála bóra yiánor mazé hoiyúm, tuáñra decót ókkole fúinno ki ódde, ki no ódde. Kúlasa gorí nizor koumolla, nizolla, decolla hotá hoi farer. Lekin añárattu héndilla ekkán opinion no, héçe kúb goróinna uiththé de. Ki no, kúlasa goróinna no, lukoinna uiththé de. Ítarar babote, ítarar babote, ítarar babote, honikiyar nam dóri zodi honikiye hotá hoiye engole, e sinos de tui? Ki zanos de? ARU re ham dahái dese na ki goittám? ARU ye ham no gore buli hor dahái dese na ki goittám? ARU re zodi añárattu ham dahái diya foredde óile, tuáñra kittú giyóre? Uggúa hotá nái. Mosolon, ítara nize baze hoódde, hóde ham dahái dese na, ki goittám? Ham no gorer, ham no gorer, en hoi hoi táko. Añárattu zodi ham dahái diya foredde óile, tuáñra kittú giyó? Añárattu tuáñrare dahái diyóre gora foribó né, tuáñra lamo añára gorí. Nelo inti, añára gorí. Kiyá? Aroinnaye girosor kimot no buzé. Ítara araile gore de. Tuáñrare arai arai ere hono goribo ham. Engoro, engoro, engoro hono goribo. No goribo honikiye? Tuáñrare hono araibo. Tuáñra king. Koumor king ókkol. King mani ham goro yá no, boi táko yá. Zedún asé eriya. King mani ham gore yá no, baccá tará ham no gore, baccá ókkol boi táke de. Toi, tuáñra to zedún óibo goi, Rohingyar neta zedún asé eri, cúruttu zottót buça, buça hálu ókkol muúntu fori giyói, tóile matá hálu tará eçe hono ham goribar zu nái. Zedún matá gura beguro goi, matá hálu tará ar hono ham goribar zu nái. Kiyá buça hálu fori giyói muúntu. Matá hálu tarár hono ham nái. Há, zedin matá hálu tará ham goribo, edin buça hálu tará añdi zaibo. Lekin woktor beci zorurot. Woktor beci zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.